Nakabantay dagiti na dumadumang ahensya iti epekto ti Bagyo Aluis. Kang runana nilista iti riyon ti panagregga ay tiraga nagresulta ti panakirakep dagiti kalsada. Nakasagana matlang ti DSWD amang ipaay iti tulong kadagiti agkasapulan. Report manibod kini Jezreel Kate Lapisar. Nupay nakaruwaran iti pagilyan ti Bagyo Aluis ken nagbalinan a low pressure area naka-blue alert lata ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council gapu iti epekto daytoy. Agtultuloy ti panagbantay ti Department of Public Works and Highways Cordillera kadagiti kalsada iti rehiyon tapno maipaayan iti pakdaar dagiti motorista nga agpangpanggap nga agbiyahe paturong ken pababa ti rehiyon. Iti agdama apektado ti 20 ket 3 a road section iti rehiyon gapu kadagiti napasamak a panagreggaay ti daga ken nagtinnag a batbato. Upat iti agdamaan nakarekep a kalsada pakairamanan ti Cannon Road, Benguet Nueva Vizcaya Road iti pasot ti Bekkel, Baguio Itogon Road ken Tawang Ambiong Road iti Lubas La Trinidad. Manarimaan metten ti clearing operation ti ahensya kadagiti apektado a kalsada. Yung mga district engineering offices natin, sila po yung naglilinis ngayon po ng mga kalsada natin para isigurado na pwedeng dumaan yung mga travelers natin sa mga kalsada natin. Mag-ingat at saka stay updated po. Nakasagana matlatta ti DSWD Cordillera ken tinasurok siyam apulo ket maysa a ribo a nakapreposition a family food packs ken dumapay a relief items kadagiti probinsya para kadagiti agkasapulan. Awanan pay met ti nailsta ti ahensya ang nagbakwit kadagiti evacuation center ti rehiyon. Kabayatan na agtultuloy ti panagmonitor ti Office of Civil Defense Cordillera kadagiti nagduduma a probinsya ti rehiyon. Sigun iti ahensya, malaksid kadagiti sumagmamano a landslide awan ti nailista ang nakarong epekto ti bagyo. Inayon dapay a sumagmamano a manalon ti nagyaman iti todo gapot ang imato ti level ti danom a kasapulan dagiti mulada. Imunametan a nasuspender ti tourism ken mining operations kadagiti nagduduma a munisipyo. Safety is number one. So yun po sana yung isaalaala natin na lagi at saka makinig po sa mga ulat po ng mga warning agencies natin tulad ng Pag-asa. Sana po ay maging prepared tayo lagi. Okay? At saka dapat po ay anuman yung abiso ng ating gobyerno ay sundin ng bawat isa. Jezreel Kate Lapisar para iti Pagilyan.